Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera maso kutimvera madzulo ano. Iyi ndi Kanema ya Times, ndine Brian Banda, ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Rainbow Pens. Wow, I think K-Peach looks amazing on the door. The electric blue can say it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mprogramu hii ndi Dr. Mtumbuka, amene ndi wochita business komanso tsopano amene akufuna kukhala president wa chipani cha UTM. Dr. Mtumbuka, I'm profoundly honored madzulo ano kuti tikhoza kukhala limodzi. Ziko kwambiri, I'm very pleased kuti teachers ananu. Chabwino. Yeah. Feel free kuyankhula Chingerezi or Chichewa, but program iyi ndi ya Chichewa. Ziko kwambiri. Yeah. Ziko. Kodi Dr. Mtumbuka ndi ndani? Ine ndine Malawi, wa Chinyamata, nabadwa 1978, pano ndi zaka 46, naphunzira za engineering polytechnic, kenako nakaphunzira za engineering PhD ku University of Oxford, umene namaliza 2005, ndi zaka 27, kenako nagwira ntchito makampani yangapo, namba kugwira ntchito ku Scotland, ku UK, ku Shell, nacho kumene kuja nazo kugwira ntchito ku Maswitch, na kanthawi yayitali ku Airtel, kenako nazasunduka mkulu wa makampani awiri, Ubuntu Net Alliance ya International ndi Helios International. Ndine kuti mwina kwakulu ndine engineer, ndine motivational speaker, ndine wa business, komanso makamaka ndine mtsogoleri. Chifukwa utsogoleri namba ndili wachepere, namba konse kumene ndayenda nakhala ndine mtsogoleri. Kupole nali chairman wa ma students umene kuja wa Katolika, wa ma engineers, ku Oxford nali chairman wa ma students of South Africa, ku Shell nali president wa ma young professionals 300 and 300 ku Europe nali chairman wao. Malawi kuno nali president wa national engineers ndi wachepere ndi zaka 31, kumpingo ndakhala ndi utsogoleri malo ambiri kuzasulu, ma community, kumpingo, ma company, ndaphunzira zambiri za utsogoleri. Ndine kuti ndine engineer komanso utsogoleri ndi motivational speaker. Ndema ndi muli zaka zingati? Zaka 46. Yeah. Ndiye PhD mnaweza muli zaka zingati? Ndinali ndi zaka 27. Nthawi manager, I think I was the youngest Malawian to get PhD because nitamaliza ku Pole, ndisanamalize nantapeza kale scholarship ya zaka zitatu. Nitaona kuti scholarship ya zaka zitatu kuti ndikapange masters kena ku PhD sizikwanira, chifukwa ndi zaka 4 kapena 5. Ndiye ndinapanga proposal kuti banji ndisapange nawo masters ndikangopitirira. Anandilola. Ndiye napita kumene kuja chaka choyamba anati tikuona tikupasa mayeso after 9 months tione kuti ukhoza kupitiliza. Mayeso aja nakhoza ndi nangopitiliza 3 years namaliza kukamba kugwira ntchito, chifukwa namaliza mwansanga kwambiri ndi zaka so straight from polytechnic straight to PhD. To PhD. Yes. No masters. Ndilibe masters. Yeah. Kuti nzeru mwina mwai kaya kuma ine ndimafuna kuti ndimathane nazo mwansanga tikapange zina. Chimene ndimafuna chimenecho. So kumudzi ndi kuti? Kumudzi kwathu ndi ku Bolero, TH kula Maembe, pano abongolola jande atiye atu kurumpi. Okay. Mumapita? Nimapita kwambiri. Ine nabadwa kwathu ndakulira kumudzi. Makolo anga nali aphunzitsa primary, mai anga bambo anga, nyumba yathu nalibe magetsi, madzi timatunga ku Nsinje. Ine ndasinzapo madzi pamutu pa ndipapika kupita kumunda, ndapanga zonse za kumudzi. Magetsi naimba kwaona ndikupita ku university ndi zaka 18. Ndakulira kumudzi ndipo ndimapita chaka chilichonse maka pa Christmas. Pa Christmas ndimapangisa timati football bonanza. Number 2010 matimu pafupi 100 kurumbi amapikisana amemba mu August moti pano
kulikalikilika wa mpikisano wa mpira. Ndi December nimapita kukapereka mphoto amene awina amalandira uniform ya mpira chani. Number 2010. Number zampira. Number 2010. Ndi chinthu chachikulu mukapita ku Olympic kucha mukamva kuti kuli Mtumbuka football bonanza. Number 2010 kale. Chachikulu kwambiri pa Christmas paja anthu amadziwa kuti tikapemphera tipita pa Bolero Trading Center tikapanga za mpira Mtumbuka ali konko. Amadziwiratu. Every Christmas I'm in the village. Every Christmas go check Numbi. And ena mwa ana amene amenya mpira kuja pano ndi mabwana town. Amakumana you inspired us. Because I believe kuti ndakulya mudzi kuja ndizipita because you want to give back. Two, ana kaona ineyo kumene kuja amakhala inspired kuti nawonso apite patsogolo. Makamaka akamva kuti uyenali konkuno bambo ake amatiphunzitsa. So I like to go back there to give back. And sikuti ndimangopita pa Christmas poker. Kwakhala ma function akulu ndimapita. Pachaka mwinapita katatu kanayi ndi kumudzi kuja namangaso nyumba kwathu kumudzi Bolero Kongo. I am connected kwathu kwambiri. Onse amandiziwa. Sabata imeneyi munabwera poyera kuti mukufuna mukapikisane nawo pa utsogoleri wa chipani cha UTM. Manong'ono anakhala akumveka. Mawebinar. Inalingana yake mimi. Sina motivation. Si motivation. Inaona mwenyewe naona kwa mtu nenda bale bakare. Ndi mazitio. Panaona kusinthana makala a poster ya webinar. Kwa webinar je namba ndawo ya COVID tu. Yeah, kwa inazasinthana Brian namba ndawo ya COVID. Webinar kala ya webinar. Ino makala zalipo angati. Inambo kwera red ino. Poyamba inali white. Ndiye palifuto wewe. Ndene natoa mundu ya kusendera. So za ndiye diso ngona kozina. Reading, I don't know. Much for was ready. Kuma tsopano mwabwera no poyera kuti you are interested. Yeah, so. Chidu chimenechi chabwera bwanji. Chidu chimenechi nkhani yake ndi aitali koma tidula. Vice President wa dziko lino, amene ali president wa UTM atamwalira mwadzidzidzi pa 10 June. Aliyense anabalalika. Ndiye kuchipani kuja ku UTM anthu anayamba kubwera kwa ine. Kuti mbanje mkhale mtsogoleri wathu, mbanje mkhale mtsogoleri. Ndi makana mjuni. Iyi ambiri tu. Ena mpaka ma inbox amagwirizana kuti tieni tipite ndikubwera pena paka kuti akusakuyankha kuti tonse tipite ku inbox kwake ndiye kunadzaza ku inbox. Even confess and anabwera, my representatives ama groups chance ndichula which groups, my individuals amchipani komanso ena akunja kwa chipani ambiri akhala kubwera. Ndi poyamba ndi makana ndi manena kuti nthawi yanga sina kwani. Even Bible muja ambuye Yesu amanena kuti nthawi sina kwani. Chilichonse chindi nthawi. Koma kenako ndazamba kuona kukhala ngati mwina nthawi yake ndiyo mwe mwina. Ndi namba kuganizira kuyamba kupanga konzati anthu ndiye choyamba ndinofuna ndidziwe kuti ndaitanidwa. Chifukwa ndi Khristu wa Katolika. Nkhani ngati zandale nimaona ngati ziyena kukhala ngati kuitanidwa. Chifukwa ndi nkhondo. Ndale ndi chinthu chovuta kwambiri. Akugenda. Ndiye kuti moyo wako panopa usinonga private. Chilichonse kawapita mushopu wagula chani waendesa galimoto anthu azipanga debate wavala chani chilicho ndi chifukwa ntambira amathawa ndala muzizi wewe ndikuziziwa bwino kwambiri. So tachokamene kuchakena kona genza kuti ndipange concert ndapanga concert ndapemphera kenako namba kuchivomereza kuti ndilowe ndale kuthandiza dziko lathu. Chifukwa nzanga wina ake tinali ma classmates ndimchula dzina kukwera makambani in town nakumana 3 years ago akumanga nyumba ya renti pena pake ndio akumanga nyumba wachita bwino tu kuti zikhandi ndrama zati kamera kuti siri tami ndili bwanji nyumba iyi ndifuna ndramazo ziphunsa abale ama yanga mpaka muyaya ndili bwanji akuti wendine ndapanga graduate 20 chakuti years ago pano sitingakhale kuti tikuzipangira zatoka iyayi zatoka tikhale kuti tinathana nazo tizipangira anthu ena kuthandiza anthu ena ndiye kuti munthu umafika level ina yokuti uziganiza za anthu ena usati za iwe. Ndiye ineyo kulowa mndale umu sikuti ndiuziganiza ine iyayi ndikuganiza anthu ena ineyo nagwira ntchito zaka zambiri nasiya pano ndikuyendesa makampani. I don't have a problem. But I need to give back Malawi because amayanga mandifusa mwana wanga chani kudandala amayi maji inu rumambe ndale mayi anu adandala kwambiri tu ndi nkhani tu imene ndinazoti amayanga amene ndiye mfuna aendese ndale ndani wina ndi truck driver wina ndi soldier ngono wanga ndi soldier ndinafusa kuti soldier uja mnamulola bwanji ndiye nangoseka. So mapeto kukena kunaona kuti yayi
tilowe tiyendetse dziko kuti dziko atipite msogolo tatopa ndi umphawi. Komanso ineyo ndinali pachita bwino ku UK, ndamaliza zaka 27, pa zaka 30 I resigned from UK to come back to Malawi kuti ndithandize pa chitukuko cha dziko lathu. I resigned kushaya kuja ndopanga resign anduza kuti yaibwerera wapenga chani nimalanda ma pounds nali bwana ku UK nimayang'anira maiko 8 UK, Ireland, Norway, zambiri Germany. Koma kupanga resign chifukwa ndimafuna kubwera kwathu kuno chifukwa choti ndimafuna ndikhale part of mbiri ya chitukuko chathu. Makapaka nthawi ija being first time chitukuko chimayenda mtsogolo kwambiri. Ambiri tinabwera nthawi imeneyi. Dr. Thomas Chatara Mutali, Chekeziva, ambiri tinabwera kwathu kuno kuchokera ku UK nthawi imeneyi. Chifukwa timafuna kuti tikhale part of the development of this country. So UTM munalowa liti? UTM ineyo nalowa isanayambe 2017, 2018. Ineyo munalowa ite? Ineyo nalowa ite isanayambe. Oh. 2017 ile 2018. Munalowa liti? Ndipo kuti? Late 2017 ile nalowera Bolero? Yayi, nalowera mu office ya Vice President Dr. Salos Close mu office yawo. Koma sina kuoneni all these years mutavala usalo ya UTM. Mukudziwa all t-shirt. Kuma bwana Banda mukudziwa kuti a police a CID mumadziwa? Yeah. Amavala uniform. Kuma sim police. Ndi police. Upolisi uniform. If ena fed nali mamemba ngati ma CID. Unaona? Ndi police. CID ndi police amene. Okay. Samba chipewa kama ndi police. Okay. Hey. So simma pale. Simma pale chipaje. Why did you CID ama Saulos, the late Saulos Klaus Chilima ali moyo. Simu na vale makaka achipani chifukwa chani. CID savala uniform chifukwa. Kani limene. Kandimene. Mukudziwa bwana Banda nthawi ija nali company mwina mwamva kuti last week ndapanga resign mabodi angapo. Nali board member wa NBS Bank, nali board chair wa Nico Technologies, nali board member wa Nico Pension, makamaka ya Reserve Bank yo suloledwa kupanga NBS Bank ndi Nico Pension. Those two are regulated by Reserve Bank. By rules, you can't be in active politics. Okay. So you have to manage that. And that's why, but I'm allowed by constitution kuti ndikusapita kumarale, kusatira zandale, ndi masatira inengati law abiding citizen, ndi masatira ma laws ose adziko lino. Kupita kumisonkhano kuja, pali mafoto anthu umaona ndi natijambulisa ndi bwana Kwesi Nsusa, ndi bwana Felix Njawala 2019 election. Napita ndi Saulos Chilima kumarale ya kuncheu, mangochi, mulilongwe muno, kumasindana kandi kupita. Koma ndimapita manager, ndavala zanga, ndichipewa, bwino. Udankasa uone ni? Kuti isakhale loud. Isakhale loud. Kale ngati, you know nthawi kale makompyuta kaleja, ankati Intel Inside. Kama kakang'ono. So ndali ngati manager Intel Inside. Koma ndalezo UTM na joina Chisanambe. Ndi uli Chisanambe chifukwa kuti Nkuluja ndimakumana naye once every month. Atachoka ku Airtel every month makumana 1-to-1. Ndinapita mene kuja even secretary amadziwa kuti nthawi yakwana akumana ndi abwana 1-to-1. 30 minutes 1 hour timakamba zambiri za ineyo kuti ndipite tsogolo ntchito ndimafuna zakhale ngati iwo CEO anandithandiza komanso ndimathandiza za ndale because you know kuntunda kuja is very amati is lonely up there. Yeah. Information is always once what tawezera mukubwira ntamanya kuti koma baba mwina bwana South Chilima akana yankhulapo ndeti kava zimene nthawi zina ndimapita kuti uri muyankhuletu ati wait nthawi yanga ibwera. So I was like a sounding board or an advisor because at the privilege nangasiya nali nzanga kwambiri kuntchito anali bwananga kumpingo timapemphera limodzi komanso kupanga PhD icha anali ndi ma supervisor awiri wa ku Bolton University ku UK komanso supervisor wa ku MIMO ndinali ineyo. Ndiye kuti kumaphunziro kuja maka zaka zoyambira ziwiri ndimathandiza ku PhD ndiye kuti I had the leverage kuti I had his ear. So you were very close. We were very close, yes. Out of the late Saulos Chilima's friends, 10.
You were in that circle? Your first fight? He would answer that question, but I know, I know that I was very close because of amenda nene kuti kumpingo, ku ntchito, kumaso mbali ya sukulu, kumaso pena anthu nthawi zina mangokhala kuti your blood, connects. Nthawi zina zimangochitika choncho. So I think that was, and also anali munthu woti amakonda anthu woti one akumuthandiza, two loyalty. Amafuna loyalty kwambiri. Ndipo imene ndimadziwa. So I think I consider that I was a very loyal friend to him, and I was able to keep confidentiality. Because that's very important at that level. Kuti akupange trust, ndio kuti you're able to keep critical information properly. Zilipo zimene muzidziwa. I mean, nangasiyana nenzanga kwambiri. So chifukwa chake ndanena kuti asanayambe chipani. Anthu ambiri analisakuziwa. Ine ndimadziwa kuti akuyamba chipani. Ndimadziwa, in fact anandifunsa kuti ndoko ndikufuna ndiyambe chipani muganiza bwanji. Ndinakambirana kuti asana pang even name, before even the name, there was not even a name. Did you talk about you joining frontline politics? Me joining frontline politics, he never introduced the topic, but I told him that when time is ripe, I will join him frontline. That I've mentioned to him before. Okay. Yeah. Chefuga, as you rightly said, Uganda can be brutal. Very. Are you ready for it? 101%. Oh. 101%, yes. That's why nothing can how. Ambuye Yesu Kristu asanayambe mission yao. Anapita kuwiche nukapempera 40 days. You don't take big decisions lightly. Ungo nyamuka ndibalame. No. Kokosi nena nyamuka ndibalame chinombo. My middle name chinombo means nkwazi, the ego. Oh. Imakhala mtengo muja, isana nyamule nkuku. Imaganiza, kuganiza. Ikangonyamuka itenga nkuku. Unapo kwazi yalepera kutenga nkuku. Name ni Mhazi? Chinombo, emasi chinombo Mtumbuka. Ndi chinombo yo ndi ego. Mbalame. Kwazi. Ena kunena kuti you are taking advantage ya ubale wanu ndi the late Saulus Clubs Chilema. Chifukwa mukadakhala kuti inuyo ndale mumazifuna mukanaziyamba the late Chilema ali moyo. So you are taking advantage kuti nzanga wapita mwana neso ndiye serebe. Kuona kwa bwino, tukuona bwino. Ine ndiona kuti chimene titaona pancho kuti mpando mene analipo bwana Saulus Chilema ucha analipo ndi umodzi ndi iwo ali pa mpando ucha sikuti pangakhale iwo ndi Mtumbuka. But when he was going to court, we never saw you to court. Yes. We never saw you ku misonkhano. You were saying kuti munali asi idea UTA. Why didn't you show your friend the solidarity that he wanted? I did show my solidarity with him, but I can't say it here how. Oh, you can't say it? Yeah. I showed the solidarity to him. I did. You're being specific. Solidarity is not court. Definition of solidarity is not court. Yes. Yeah. Definition of solidarity is not court. For example, I'll give you an example that he, at some of his lowest moments, very lowest moments, even those issues we're talking about, Zidango Chitika, I left everything and went to his house. But I don't like to talk about that. Okay. Zidango Chitika, I went, so yes, we got with hundreds of people. But with Zidango Chitika, there were, I don't know, maybe 15 of us at his house. I was there, I just knew that I need to go there. We're there with him. With him, for me, I mean, he's the best judge. People can talk. I mean, when you're friends, people talk and talk. Yeah. But me and him knew. So, I mean, but I've done this against my normal practice because I don't like to prove, I don't have to prove that. Okay. But because I think it's important in context. Yeah. Yes. So I did and there are also others that are saying you are being sent by the Catholic Church. I wanted us to talk about that. Yes. Are you being pushed to stand for the UTM presidency? Ndi support ya kumpingo? It might be mpingo wanu or the broader Catholic Church in general. No, kumpingo watu and in the chairman wa parish yatu palibe a meeting or antu the general individuals ambiri they encourage me
koma kuti abwere kuti aipangani mwakuti no. Mpingo azi ansembe or ma officials palibe amene wandipasa push kuti ndilowe. People within the party have been asking me a lot. Definitely there was the appetite, to use the word appetite, and the desire wouldn't join. Koma kumpingo, what I know is that ansembe, ma bishop, akauti panga encourage kwambira katolika kuti tizilowa kundale, because anapanga observe kuti akatolika mbiri salowa kundale. Mukati mpanga observe mbuyo history. So my question is, muli backing ya church? I don't have a backing of the church. It may not be a general church. Koma mina church when mamhera Marian wood. St. Patrick's Parish. St. Patrick's Parish. So you're being backed by St. Patrick's Church. That is separate. You know, ndikapita ku church kuja ndimangopemphera ngati Kristu. Pakhala nthawi yoti ndisogolere ngati chairman ndimasogolera bwinobwino koma zandale zija is outside. Just mmene ankapangira malemu South City analiso member wa mpingo watumene kuja. In fact, tikamayankhula ma normal events amatilisa kuti ziti ulemwano vice president amene kuno ndine Kristu amakani. In the Catholic Church we separate church and politics are separate. Church has its own politics, by the way, internal politics. Just like company politics, family politics. Kubanja so kumakhalanda letu paliponse. So palibe amene akunena kuti uyu ndi member wa watu wa Catholic ndiye let's push. No, as many as I don't know. What about bishop? No, I haven't heard of that. No bishop has called me kuti tabanga nezimene zo mwakuti oro mupite ai oro ndapanga announce zulo. Palibe bishop amene wandipanga contact kuti mwakuti. Uyankula ngati wandale tsopano kapena kuti muone kuti mayambano ndale. You cannot sit here and tell me no bishop, no Catholic. Kodi ndale ndi mabota. Ndale ndi sokole kuti mabota. Ndi mabota. Zimene tifati sindezo. Inenda rwangati kuti so palibe wina lense wa Catholic amene opembera. Ndimene kuti ndikufuna ifo so ndimene form ndikufuna decide ndale ndikufuna muri yake so. Simuna ndre phone kujokera ku Catholic. Ai. No bishop. Ai, you know, mpingo watu umati banga encourage kuti lowe ndale. Koma kuti akoke kuti tiene mubange ai mpingo watu sipanga zimenezo. Koma tubwerere pa ndale. Ineyo ndibaganiza last week kungoti zinthu zimachuruka. Speech ya dzulo ija ndimafuna ndipange define new word ya ndale. Dzina la ndale ndimene kusokoneza ndale. Iniyo wanzathu ama journalist mkhale pansi kuti pasi dzina la bwino. Ikusokoneza zinthu ndale ndi chani kuti what does it mean? Sikukia. Okay. Chifukwa muti mabodza ndiye muti Mtumbuka wamba mabodza. Sinayambe. Ndikazamba ndizakuza mne pano Abraham ndayamba mabodza. Bishop Mtumbuka. Ndingani yani. Ndiyangola ngabambo anga ang'ono. Mathanzika. Ndinauza, I just informed him, yes. Ndi bambo anu ang'ono. ndinauza kuti Do you have his backing? Nangoza kuti ndukalo wandale ndi anangoza kuti I'll pray for you, good luck. So mena amanena a few weeks ago kuti musamango yang'anira mulowe ndale. Amanena inu? No, akalaonera zimene kuyambira kale. Ndipo ine sikunalibe siku janali kwina nali ku zinavuta nali ndi program ina yoti zinapa. So when your uncle said about sonkhano wa mapemphero kuti ino akatolika musamango ziyang'anira zinthu zimulowe amanena inu? Ayi samanena ine amanena in general. In fact munzati uncle aja ineyo ndili ku seminary anali headmaster wanga timati rector ndi form 1 ndipo ndimaopa ndimadziwa kwambiri kuti ineyo ndikangophonya even half yokuti munthu akuchose seminary ine ndingakopanga half andichosa ndimadziwiratu ndipo ndimafuna kuti achoke mwamwayi ndiulowa form 2 anachoka kupita kumaphunziro ndimene akapanga PhD yawo ku UK panabwera wina ndipamene ndi adabweranso ng'ono wanga anali kumene kuja anachosa tu seminary anandibwera phone ndili kubwera anali pamene Matthews I'm sorry you hear it I have ng'ono wangu ndamuchosa school anaenda makolo anga kuti ndamuchosa school. That's how it is, you know him. Ndiye kuti ine kulowa ndale zizi my biggest critic will be Bishop Mtumbuka. Ndikangu apapa anytime I think azanduza alikunja akabwera I'm sure andiuza kuti andiuza my instruction. I know him. Andiuza kuti walwandale ABC don't expect to know what kulibe. The glass off. That man you know him is straight. Ndikala kusa weyamba kundizuzura zakhala Yesu. So mlibe backing yao.
When I talked about He'll pray for Catholic me. bishops, He'll pray for me. I probably might have pray for included him. I'm sure you'll be praying for me. Okay. Yeah, I'm very sure. So Matsanzika. I'm very sure you'll be praying. No, I mean, it wouldn't be normal for me. That was not hung up. My Kolwanga, Ajibade, and I had to do that. So when I asked the Kuti, Munindi backing here Catholic bishops, do you want to answer that question now? That I don't have the backing because I know what that means. Backing Mundale, they would endorsement into a so Uncle One son didn't endorse. I think no, he hasn't endorsed me. He can't endorse any politician. In his job, he can't endorse any politician. Okay. Yeah, by his job. You know, Bishop Choyamba, the one sembe. The one sembe amatumikira aliyense wa UDF wa chani. Komanso ndi mphunzitsi amaphunzitsa tonse. Komanso ndi prophet. Zinthu zikalakwika amatuza kuti zalakwika. Ndiye kuti ndibange baki ndiye ndikalakwisa ndibanga ndiye kuti nausalakwisa. Tigwa tonse. Okay. Sangapa ngizimene because ndi prophet. Ndiye mukuona kuti zitheka Zitizo. zokhala president wa UTM. Zizi zitheka chifukwa chinombo chicha nkwazi. Isana nyamuka imawerenga kuti nkhuku ija ndikatenga. Ndikangodziwa kuti ndi nkhuku ija ndikatenga imanyamuka sobaho. Simangonyamuka ndikulephera iya. Ndi apanda nyamuka ndikukatenga nkhukuyo. How? Zitheka bwanji? Ndapanga kale plan. Yes. Zamba kale dzulotu. I was very clear about my plans yachipani ya dziko. Ndi panopa nakasiya ukafota ndi madeni. What about those that are saying that you might have started like convention whether November 17. Yeah. Chinthazi zosiyina nyamuke mochero. Hai. Chemuka panthawi yake. Chimakhala chipanga timing. You know kuti munaona uje ni marathon icha. Yeah. Akamathamanga. Akukenya chao ajamakhala bwana. Poyambe ajamakhala poyambe. Tawi zambira makhala muyoto. Amatala makhala ine mwana wangu ene zothamanga za sports in Brian I don't know about you. Ine sports imandivuta. Ine maminya mpira. Ingokambalizana. Ingokambalizana. Tisambokhusa ingokambalizana. Msandifuse ine. Ingokambalizana. Mwana wanga amathamanga 200 meters 300 meters is very good. The 4-5 years ago, napita kukamuonera finals zothamangazo 400 meters. Akupanga za around the football ground. Ndiye anayamba kumbuyo. Kuti afika pa half mark, anabwera pakati. Kuti kwasala 1 quarter, anayamba kuthamanga kwadusa onse kakamba 1. Ndiye namuombera manja, ndiye utakoma. No, that time he was young. Ndiye koma umayamba kumbuyo, nimeona ngati wakuza. Ndiye kubanja, no, daddy, that was timing. I know when to step up and what. So, ndinapuza kwa mwana wanga basically. You know how to enter, when to enter, and how to do it. So you're optimistic you'll get the presidency? I am very optimistic, not just optimistic, very well. You tell me I'm clearing this one. But I have to work. Oh, I wonder, you know who you are competing with. Ndapanga resign from my board. Ndapanga resign my board. Ndekuti nthawi yanga yambiri ndizipanga invest zandale. Ndi business yanga imakwera kwambiri. Panopo izikwera pang'ono. I know that. So there are a lot of sacrifices. I'm now sleeping very few hours. I have to work very hard. I now knowing a lot of people, new people. I'm now a different person. It's a lot of investment, money-wise, time-wise, emotional, and in that it's a data game. As in the gender, as in the kia, as in the nyoza. Ndatenga chintanda chetu kukwambira. Ndikukwera pa Golgotha. Mukwera pa Golgotha. Tichite break pang'ono. Timweraso pamene mukwera pa Golgotha, timwere matsika. Ngati mwangotipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndili ndi Dr. Matthews Mtumbuka amene ndi aspirant wa UTM presidency komanso iwowa ndi katswiri pa nkhani za engineering khalapo ma company angapo. We'll take a short break akutipatsira program iyi madzulo ano ndi Rainbow Bands.
Wow. I think K-Beach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukonera kanema wa Times ndine Brian Banda ndi Dr. Matthews Mtumbuka tiku landireni kachiwiriso ndikho mundikondabe ziko mwana ndikukonda ndibana ndikonda pano mukutanga zimene ndikupanga mumwe mwana kuti mwana ndi business yes pano ndine businessman komanso motivational speaker koma I earn my bread through business. Ndi ma business angapo ndi mashopu kunzuzu. I have beverage business and food business. Ndi ma wholesalers, ndi some IT, ndi energy. Ndi ma company angapo 4-5 companies. Pano so kuno ndiko head office yanga. Wigo Holdings. So Wigo Holdings. So Ego with W koyambira. Chinombo ali momemo. Ego Ego. So Ego nangasuli Ego insurance Ego chandineka ko W kuti we are all egos. Mkampani mwanga twase we are egos. Tose ndife chinombo. And chitanga kudziwa. I have 100 employees. Kunzuzu Mzimba, Salima, Jenda, Golomoti what. So then we business here. What business are you doing? I'm a trader. Yeah. I'm into trading. Yeah. Trading mene ko kuli mashopu. Ndi mashopu dimati Katoto supermarket. I have mashopu angapo kumzuzu. Katoto supermarket. It's a brand. It's a brand in Mzuzu there. Then the business my beverages, my drinks. Ndi ma drinks. Yes. Ndi ma wholesalers. Komanso ndi mu IT ndi energy consulting za engineering. Zilimo somo. Energy consulting. Yeah, like you know, the project afuna mina za engineering, they want a consultant. I'm there. Napaka project ya European Union malai kuno ndiku Zimbabwe, went to Zimbabwe to review za renewable energy za solar chana na manga business. Kumaso kwa IT chimodzi because you have been so ku Airtel munachoka chifanya. Ku Airtel nachoka foti ntawija ndimafuna kuti ndikhale sopano CEO. Ineyo ndili wachepere. I always had a plan that by the age of 40 I'll be CEO. Now imagine mafuna zake CEO wa Eskom kapena MTL. Koma napeza mwayi wa Ubuntu Net Alliance. Ubuntu Net Alliance. Ama peleka internet kwa universities onse maiko 16 ku Southern Africa. Okay. Yeah, so I was the CEO wa bunge limene mapeleka internet kwa universities onse including Malawi. Okay. So I was there. Mene kuja nacho kanso. Ndiye kuti simutha ukhala bantchito. Mene ndikumusanisa labile kwa Airtel. Ndiwayimbira anko wanga. Kuti anko finally ku UK 3 years nachoka kunapita ku Maswitch. Ndakhala kwa 2 or 3 years. Then Dora South Cinema is one who headhunted me. Mwena ngai madziwa. Fakani njai kulu kufuna mbele. Mwena ngai madziwa. Ndikuchoka ku Maswitch. Kuti ndizipita ku Airtel. Nilikuwayimbira anko Bishop Mtumbuka kuti I'm very excited. Ndapeza chito chikampani chachikulu Airtel. Good Matthews. That's when will you stay? When you go there now, stay at this 5 years. Anandikalipa. Zimene manena munduja ndo straight, come with wisdom. So ndapita ku Airtel ni madinga mpaka ikuwa ni 5 years. Wangu wananduza kumene wakhala this 5 years. Ku Airtel nakhala 8 years. Okay. Ndio I think inaisesa. Ndiye ku Ubuntu konso munachokanso. Na ku Ubuntu nakhala 2.5 years. I was headhunted again. Ineyo mwambiri was being headhunted. Okay. So there was a company, Helios Towers, that coming to Malawi, and they wanted to set up. They wanted a strong. Helios Towers. Helios Towers. Anagura Towers also Airtel. Ndikupanga set up company. It's an international company. So they wanted the CEO. So they asked me. Ndiye kumene munachoka so bwanji. Huko sobano
Yeah, ndichifana kufusa kuti munachoka chifukwa chani. Okay, so kumene kuja ndanena kuti ndi zaka 40 ku Airtel. Because in my life has been programmed to a good degree. Nimafuna ndipeze PhD nisana kwa 30 years. Nimafuna ndikhale CEO ndi zaka 40 nakwanilisa. Komanso ndi plan by 45 years I will retire and run business to employ Malawians. Okay. So ikukhala kuti zikhala 45 years. Last year I was 45, now I'm 46. Last year just before I was 45 I said nthawi yanga jakwana because makambani akusiku namba kale nimalephera ndachola kutali kwambiri nimalephera by last year, by 2 years ago makambani anga nali kuti mashopu achenda paka kwa imodzi zina zikupanga zikuyenda nali ndi my employees 30 nafika size yokuti I'm ready now to be on my own so I can step out and be on my own. So I left on my terms to go into business full time and I increased the business within 10 months from 30 employees to 8 employees and expanded big time, and so my plan has worked. Mundale palizi ni malinga lira. Mundale palizi 5. Kuli side imodzi kumene kuli issues and facts. Okay. Then kuli side ina kumene kuli zijamani ya kuti mabodza, lies, propaganda, and kukiana. So we need to be very careful. So I'm talking about facts here and issues. So we should be talking issues. What am I bringing to the table? Why am I joining politics? Okay. Those are issues. Yeah, but you have worked kwa mbili Scotland iko Malawi kuno where should people have issues now with the I think with the Helios Towers. I think they can answer best, but what for my reflection, I'm thinking because Malawi kuno tikukula muziphunzira muzakale pachani pabwino. Muziphunzira muzakale pabwino. Pabwino uja tikukula ife ndali kuti mukapeze ntchito. Ine mayanga kuti ndikuyamba business it took her 1 year kuti amvetse kuti mwana wanga apeze ntchito because and she told me I told her I'm fine, I'm still supporting the same way. Yeah, koma uzikhala pa ntchito. Koma later on she understood it took her 1 year because Malawi kuno we are wired kuti mundu akaphunzira azigwira ntchito. Ndi mabanga aguta. Ndi olemba ntchito zake ndani. If tonse tizingolembedwa forever. In fact, anafika mabwana amene izifika nthawi mabwana ajazemba makamba ndikulemba anthu ena ntchito. That's what we need to be doing in Malawi. But now mundu akusiya ntchito kamba kupanga employer 100, people have the time to say no koma nasi ya bwanji what. That's what brings Malawi down. Because people are afraid to take the unique moves. And I've been in my company, they don't take the move I did to go into business or even in politics. I'm they're comfortable there, living for themselves. Nema timu zambiri tisazirabade. It's many so it's part of the game. Nakuza na bana kuti nenda Rwanda as in the game does it and part of they don't do that because you know what they want to damage uziwopa usalowe and akarondo pia zambiri you know akupa so why this is nothing. I've had people threatening kuti kumenda kwakakupa chani zambiri akupa mwana kwa chani ndimene ndaba kundale. So in a basi mango pepera. Dr. Mtumbuka, are you a man of integrity? Because this country is looking for men of integrity. Oda koza kuona ndalama mofesi osakana nazo mkwiru maizo mkwiru. Yes. Wambi. These are the people that because tachedwa kale ngaziko. Are you the man of integrity? I want you to look at that camera. Malawians watching us. Malawians, I promise you, I'm a man of integrity. You can go and check my record in UK, in Malawi, here at Airtel, everywhere. I've been a man of integrity. I don't do corruption. I don't do anything. That's why in I've been big jobs. I've been lucky. I've worked for 17 years and I've mostly been earning in foreign currency. But I'm not filthy rich. I am not. If I was stealing or not integrity, you'd have seen me having lots of buses and buildings, houses. What? I'm not a rich man, but I'm comfortable. I am comfortable. So I'm a man of integrity. I work hard. I've sweated for it. I don't take money on a silver platter. And you will not hear Mtumbuka with any corruption and what? No. Of course, Ndindale. What about those? Simuna Kalepo area chairman. Simuna Guirepo Mboma. Muna Guirepo Mboma. Mboma ngati sifu sema ai. Simuna Guirepo. Koma ndapanga interact ndi Boma. Okay. Switch was partly. You know. So jumping straight to the presidency. No, I mean, sikoyamba.
Dr. Sausi manta mafuta zomwezo chimodzi kuti uyu banje koma sanafikire tu pa president yeah inu nangasema ufuna president wa UTM kena mukakhale papalo koma nguziwa kuti bwana banda osayesera nayo MP ndifuna ndiyake olokasa ndifuna ndiyake zimenezo koma sinamalize ndofu osayesera MP olokasa olo minister you know ngakhala maudindo ambiri okuti maudindo anga ambiri kana kuyamba koma sinalephera kana kuyamba khala chairman wa parish koma sinalephera kana kuyamba khala student union president kubole ndetendere za chairman wa parish no okay waku polytechnic ndetendere chairman wa parish Atumo, are you sure tendere CV ya chairman wa parish? I am not sure. Tikafika ngapi? Tikafika. Chabe no mundu ine sina kalipo bwana wa wazungu koma ninapita kumene takhala bwana wa wazungu zinaenda bwino ine I am not afraid of taking a new challenge bwana Dr. Sausi kanali koyamba kulowa mndani anthu amafusa zomwewo ndimo kuti ya manager ali vice nje ndifuna ndikuyankhe kuti amene ali vice president two things number one vice president and akuti president Bingu Antalika akupanga launch maswitch imayikonda khani mine akupanga launch maswitch Bingu anali deputy governor wa Reserve Bank of Malawi governor ali Dr. Chikaona Tawichi ndi akupanga launch Bingu amafuna khale VVIP awuli amene kuti president ndi a governor no ineso mndingi pomwepo awuchifa chani awutamonso governor deputy is just an adjective so vice president ndi president vice is an adjective okay so in America mukamapanga zama election of president amati uyu running mate wake Americans ask could uyuyu akufikira pa president because president akarudi palibe ndamina maendesa so chimodzi no fusolanga simuyanka fusolanga no simuyanka with due respect simunakalebo kuchipani you haven't been in any position not even a regional governor maybe sinamaliza then tukwamba za kuchipani then zimene mufuna kuti mukakhale president wa dziko lino ukapera ku 2025 tichitenso gambo motoromo kuti munthu amene sanagwiriretu ntchito mboma koma ndiyankhe choncho anthu ambiri amadziwa kuti first term ya Bingu Antalika inayenda bwino kwambiri timamenya ma 8% even you know things were working very very well Bingu anakhalapo mboma anangobwera so it's even no you just told me I'm deputy governor but that's not Boma, that's the Reserve Bank. Yes, that's part of it. Yeah, and I think, Brian, how is it now? We need something different. But experience. But I'm an experienced leader. Very experienced leader. No, I'm talking about government. Yeah, but I've interfaced government. In terms of I've not been in the system directly, but I've been interfacing with the government in many. I am on the some government advisory boards and things, and we'll talk for another day. Panafunika make experience capital. Easy is organized as I can so bana kuli Gen Z mwaizwa okuli Gen Z abafuna zinthu za sopano za nyuwani ngona simbona ndale zimene is very different than the so experience at Capitol Hill it's not needed. Well, I am aware, I'm familiar with Capitol Hill. I've been going there even ndili kumaswitch napita ku Capitol Hill kabanga interface ndi treasury what I've been in boards it's in the trust that I've been in systems where I interface with government. I know how to work with PSAs and all the system. I've been here, I've been holding a lot of positions in this country. I've been some budget the president of Malawi engineers mapanga engaging with my minister what are we talking about? I've been engaging with the system. I've been engaging with the system a lot. I'm very familiar with the government system. Yeah, but we need. I'm not talking about being familiar. I'm talking about the experience. But because I'm allowed. We have been trying this since this week. I'm not so we need to try something different. What are familiar? Okay. What are familiar? Okay. What are familiar? What is wrong with our economy? Yeah. To remember what the inflation where. Sizibienga. Yes. Mukanza kuti what has gone wrong? Ine ndikuona kuti chachikulu chikuvuta Malawi muno. Muona kuti katundu amene tigulisa kunja. Ndio chepa than katundu amene tupanga import. Tigulisa katundu wa 10 kwacha koma tupanga import katundu wa 20 kapene 30 kwacha. Ndi matero yake ndio kuti
tilibe $. Nanga si $. Abwera tatusa $. ambiri. Yeah. Tubwelesa $. Otani ochepa. Yeah. So choyamba ndi chimenecho. Tiyena ukhande ma factory. Tipange produce zinthu zoti tizigulisa kunja. Ndicho chimenecho. Komanso tindi anthu ambiri malayi muno okuti afuna kugwira ntchito. Koma palibe ntchito. So GDP growth ija ndi how much are we producing? How many people are producing? Mpeza kuti malayi muno amene akugwira ntchito 1 to 30 ndi ochepa kwambiri. Ambiri ndi alimi koma amagwira ntchito miyezi yochepa. Titapanga kuti pali ma irrigation chanjani alima azilima katatu pa chaka. Ndi production already imene yupita msogolo 3 times. So we need to look at the export, my factory. Why? We need to look at the people being productive. We don't. Now you look at the zonsezo. Chiyambi chake ndi utsogoleri. That's why manena kuti what is lacking for us is utsogoleri. Utsogoleri, munthu ndi utsogoleri. Ine ndi utsogoleri. Give me something I will need. So that's what we lack. We need somebody who can put all this system together. That's what we need. Mourinho has never been a top player in Champions League, but he was familiar with football. And he was a special one. He's regarded one of the best coaches in the world. I know we're trophy player, the best Italian or Ballon d'Or. I know we're not high. But he understands the game very well. I'm the Mourinho of politics. You're the Mourinho of politics? He is. Chinomo. Oh. He is. We don't come to Zita Mandira, no? No, Mourinho is a special one. I'm the happy one. Another Bagusa Soban. Fanasi special one which. Ena kunena kuti ku UTM uku kuli ma UTM awiri. Ya Michael Osi. Ndi ina. Inu muli UTM ikiti. Kapena atusakona bwino. Inunso maona kuti ali awiri kapena lipo imodzi. Ndona kuti UTM ndi imodzi ya South City. Okay. Yeah, ndi imodzi. So mpungwe wako kumene kukutha ine nanekale kuti anthu aziyankha zambiri. UTM ndi imodzi ya South City ma. President wake panopa ndi Michael Osi, president wa UTM. By law. Okay. By law, president wa UTM panopa ndi mpaka convention. After convention we have a new president. Okay. Yeah. So mukazo dibata libelera after the convention. Yeah, but you know every party, Brian, has some problems here and there. Every party. Even Gunja, Democrats have this, that. So there may be some issues. What I think people are blowing it out of proportion. I think. No, the divisions are visible. It's not that people. What do you mean by divisions in this case? Tatuluka mboma, ena sana tuluke. You mean Tatuluka mboma? Ina tuluka? Nanga usa unena kusina tuluke. You know, we should separate between party policy and opinions. You know, I think amena ngake bwino ndi general secretary. Inuyo mukona banje. Mukona kuti UTM inatuluka mboma ili mboma. For now, the policy matters are UTM ngake bwino ndi secretary general. Koma ndikufuna kufunso limene kuna yamba kali ya. Ili mboma si mboma. Ine ndikudziwa kuti UTM atsogoleri athu anakumana anapanga resolution kuti atuluke boma ndipo anapanga communicate anatuluka boma. That's wikire panali even press conference ya UTM with the logo. So that's clear. Okay. Zinazo anthu akuzakukhala ma opinion on chani what, but let's talk facts. Yeah. Facts number 1, Michael Osi is the president wa UTM. That's fact. Okay. UTM inatuluka boma. That's fact number 2. Okay. Yes. Ninakale tu Brian kuti pali side ya facts and issues. Okay. Ndiye kuli ina hii ya panya super. Okay. Kuli propaganda. Yeah. Lies. Yeah. Kukiana chani. Yeah. So ine ndima kono kawo. Ma facts. Facts and figures. Okay. Facts and engineer. Oh, engineer. Mawaya. Amwana engineer. Mozi carpenter. Adi carpenter. Vuto lilosi amwana ngati msomali. Is zona. So facts and figures. So the facts are 2 facts. What are the facts? Number 1, president wa ndani Michael Osi. Fact number 2, boma tinatuluka. Zinazo anthu kuzakamba hii whatever. Zozara basi zoyankhula. Yantu ena do you know kuti timakamba sauti ya ena maona ngati makhala kumuzuzu. Fact is amwinilongo here. Muzuzu kuli business imapita apo ndi apo. So you hear paja makhala kumuzuzu. So here the fact is this one. They are also and forgive me for if I may, you may find this question inappropriate. Yeah. Your forgiveness. No problem. There are also others. Ndiye mzenena kuti muziyamba dunia kuti nachimwa meya kupa. There are also
others amene akumanena kuti kumuyika amene uja pampando ali ndi nepotism yoopsa Uti ya. inuyo Nakosi. iya unena inuyo iya kani yausiyanga That one I'm not me. So madam on deal. Competition. Madam on done management. amene uja amakondera anthu akwawo. Aha. Okay. Kungomuyika pampando ndiye kuti mudzi wonse Ubila uti. ulowa mmipando. I want you to comment on that because that has been leveled against you. Ndanena kale, so choyamba ndanena kuti kuli ma facts Yes. and figures, or facts and issues. Then you have the rumors, the lies, propaganda, and all that. So this is this side, and the ndiyanke motere. Amina kwa mfazmenezo ndiye kuti sanagire mechiro ndine, komanso ndiye kuti sakundiziwa. Mupite ma Facebook kwambiri anthu akumachira ine nagwira kuna bwana wananitheleza mako anthu ochokera malo siyana. I will answer my examples kuti chiziwike bwero chifichichi. Titenge example ya ku Airtel mimi nakhala zaka zambiri. Ku Airtel ineyo nali IT director. Pansi paine panali anyamata 4. Panali Kamwendo, the late, may his soul rest in peace, from Chakubalaka, namlemba ndine. Panali Chinga Chaguluka waku Nchinji, pano ndi head of IT ku Standard ku NBS Bank, ndi namulemba ndine waku Nchinji sima kumpoto. Panali Clients Gama anali mkuru wa IBM, promotion yake napanga approve ndine kwa I think ndi ku Nchinji ndi Mwanza, I think. Then panali Alan Banda kwa ku Nzimba nampeza panali kungo kwa Airtel. So I had 4 people, modzi Alan Banda nampeza. These 3 I employed them. None of them is from the north. So Bana Brian Banda, I think let's talk facts and figures. Okay. Yeah. You know that I know QED. QED. Yeah, QED. I challenge Malawi and Zanga. Peter kuliko sina vya nchilo. Maswitch. Kwa Airtel. Kulikonse. Mtumbuka siwa sango. Ine ndi modern Malawian. Zimene za kubanga ndi anthu afuna kusokoneza zikafuna ndali zakale iya iwo kumputu watani kuti go and check my record. My naenda peleka baba. Go and check them. Fact. So you're not administrative. 4 people employed by me. Yeah. 3 of them not from the north. The one from the north, I found him there. It is married. I was like, so Chilima was married guy. It's married. I mean, that's what I do. I've always done that. Zero. 100% zero. Zimene zodanda game ikatenda ndamamba usumana kugenda kutani asokoneza mara yatenda kumkomeni kwambiri akuona kuti game hii yatenda ndiye andofuna kusokoneza tani akudakwa kuti malawi kusinda pa Facebook ndimasatira anthu amba kunena kuti uyu nditumka ndiwakuti awu ndo amaya ine ndiwakumulaje zibe phindo zimenezo ine ndiwakuti zimene zatisokoneza ndawo yaitali and Malawi is thinking is changing. Amina kama zimenezo akusida umbuyo ife tupele sokolo mungayangana ku UK dziko lonse apasilamba kusida ku UK Tinali Margaret Thatcher as the only woman who became prime minister. 1980s. Since then there was no woman who was prime minister. Pakati papa bwera wi Liz Truss ndi nzimai wina jesana kalise. Then mukayangana so mene kuja pana bwera wi Sunak Su mwenye kala prime minister wa UK. I was in UK for 7 years. That time 2002 to 09 we could not imagine ngodi sinzungu kuda kale prime minister. Zateka ku America Obama. For the first time, people said this is not cheap. So afuna and our Kambaza before Obama, before Sunak, the world has moved on among Zanga. Don't remain behind. He also sees it Sandiza, Sinatandize. Let's talk of a new Malawi. In Malawi nani songadari yense. My facts prove QED. Tirendi anyamata mbili. I mean, they are not looking for handouts. They want jobs. Do you have a solution? Yes, I do. Big time. You know, it's do as I do. Do as I do. Not do as I preach. You need to nurse and shit are retired. Clean record. Company like rehearse mode. Nabila full time and I'm employing directly 80 people, with the indirect more than 100 people. So I am on my own already employing people. So what more when I'm given leadership role?
If I'm giving you leadership role, I'll expand this now as a national platform to create jobs for Malawians, because I'm already creating jobs with my limited resources and where I am in my little corner. For example, I'll give you just one example. Ndili kuma switch, mafuna kuyambisa amati business process outsourcing BPO. Mako center maimba phone takulanda ni ku national bank kuthandiza banje password yanga sokunekera ndikulephera kupa or pin yabanga amakuthandiza. Ndiye makampani akunja mako center awo amamalipira munthu mwina 10 pounds per hour. Koma tikhandiko center kumalaiko ndi makampani akunjaja akamayimba anyamata athu kuno aziyankha kuma nkhani za ku UK outsourcing ndikuti mamata alipe 10 pounds per hour ngwathu kuno azimpasa mwina 5 pound an hour. 5 pound an hour ndi pa wiki 5 times 40 ni 200 pounds ndamayambiri kwambiri mini kwambiri. So that one we can have thousands of youth in one go. Anyamata onse akuchanga upole kubunda amene alibe ntchito kungopika chikampani chacho kuli manage it will swallow all those. We employ 5,000 of them. Even kushia kuti tikatengeso ina ku Tanzania zimene zikuchitika ku Mauritius akupanga ku Kenya akupanga ku Egypt akupanga. So my exposure will come to 4. Is this not taker? That's just one example. My factory. Is this not taker? That's why ndikunena kuti ineyo ndifuna kuti nthandize dziko lathu because I have the experience, the exposure, the kutekera. Muli pabanja. Muli ndiwana. Yes. Can you tell us briefly about your personal life? I've been married since 2002. Mkazi modzi. Okay. Moza. Mkatolika. Mpaka ifa. Musekanyari. Musekanyari ni kazi modzi. Yana aja akudanda wako. Ndini kazi modzi. Okutibira ndakana. Ndini kazi modzi. Sai bali wandikano. Mpaka ifa. Mundi kazi modzi. Kumaso mwana modzi. Okay. Chumbiko. Okay. Yeah, mwana modzi kazi modzi. Titathaukambirana zonse Mazulwana, and I want to thank you for candid conversation that we have had. I want you to look at that camera. Thank you very much. Thank you. What would be your parting shot? Titathaukambirana zonse Dr. Matthews Mtumbuka anali pa Times exclusive. Yes. Agone ndida Malawi Mazulwana. Tigone ndiyo kuti we have tried the rest, let's try the best. Ine ndisaname ndita sanduka leader wa ma students ku university ndinamba kuona kuti ndi mphatso kuyamba pamene ndinamba kuzikonza kuti kusogoloko ngati kuli kofunikira ndizathandize kutsogolera dziko lathu ndipo ndakhala ndikonzekera zaka zoposa 20 kuti ndipange zimenezi ndinokonzeka kuthandiza kuti dziko lathu lichoke mu mphawi tatopa ndi umphawi tiyese zina tena mati ziganiza mwa makono tikondane tisankhe anthu kuti angatithandize kuti dziko lathu lichoke mu mphawi ndipo ine Matthews Mtumbuka ndithandiza kuti lichoke mu mphawi. Dr. Matthews Mtumbuka, we are profoundly honored kuti we have had this conversation. This was the right time. My pleasure is mine and I am more honored. Thank you. This was the right time. This was the right time. And this is the right time for the ego. What I say, God. Oh yeah. Ego should English. Chino Mungwazi. Oh, this is the right time for the This is the right time. Mukakagwa ku convention. Mukalabe muchipanimu kapena munyanya. So choyamba ego imagwa ikenyemuka. Kwazi igwa. Koma zita zangu kuti zachitika. Ineyo musayiwale kuti ndakhala ndili member mene mucha. CID mwati ndine CID. Yeah, sorry. Koma pano sindikhala CID wenweni. Pano ndachoka ku CID ndavala chipewa tsopano. Zuru ndavala chipewa. Okay. Zuru ndavala. So simunyanyala. Singanyanyala. Ndati momo ndikhala momo. Ine si obweratu. That's a good program. Pamene ponso ndiye pamapeto a program yathu Mazulowano ya Times exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi Dr. Matthews Mtumbuka. Ndine Brian Banda, mwana ife tonse kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Tingotuma kuma nonse and goodbye.